Halo sobat semua dimanapun anda berada, kembali lagi bersama Ciki Channel ya. Nah sobat semua, semoga saja dimanapun anda berada diberikan kesehatan, kelancaran beraktivitas, dan tentunya diperlancar rezekinya. Nah sobat semua, di video kali ini saya ingin membuktikan ataupun hasil penyembuhan ayam ngorok dengan jamu herbal kemasan ya, ataupun obat herbal kemasan. Nah, untuk hasilnya sendiri bisa sobat semua lihat ya, bahwasanya ayam ini sembuh total, tidak ada ngorok lagi. Kemudian ini tadi juga sudah saya melakukan aktivitas seperti biasa ya, berupa mandi dan jemur, dan alhamdulillah kurang lebih 2 hari penyembuhan ayam ini sudah sembuh total dari ngorok. Dan semoga saja bagi sobat semua yang mempunyai ayam ngorok cepat sembuh dan bisa beraktivitas seperti biasanya untuk ayamnya. Bagi yang belum melihat cara saya menyembuhkan ayam ini menggunakan obat herbal kemasan, bisa berkunjung ke beranda channel saya ya, atau menekan link di deskripsi di bawah video ini. Nah oke sobat semua, sekian ya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan sampai ketemu lagi di lain video atau video terbaru dari saya.